Angin kencang yang terus menerjang perairan Selat Makassar, Sulawesi Selatan bagian utara, perairan Kabupaten Baru, Kota Parepare, dan Kabupaten Pinrang, dengan ketinggian ombak mencapai 2 meter, membuat ratusan nelayan di 3 daerah tersebut memilih menunda melaut meskipun permintaan ikan di pasaran cukup banyak. Salah satu nelayan Parman mengatakan, selama cuaca buruk melanda, para nelayan memilih untuk memperbaiki jaring dan mesin kapal sambil menunggu cuaca kembali normal. Meskipun saat ini permintaan ikan laut di pasaran cukup tinggi, namun mereka lebih mengutamakan keselamatan dibanding kerugian material, sehingga para nelayan menunda melaut. Angin kencang yang menerjang 3 wilayah bertetangga ini mengakibatkan sedikitnya 3 nelayan di Kota Parepare tewas terbawa arus ombak di perairan Kabupaten Pinrang, serta nelayan di Kota Parepare dan Kabupaten Baru yang sempat dinyatakan hilang ditemukan di perairan Selat Makassar. Dari Kabupaten Pinrang, Asna Dikala, TVRI Sulawesi Selatan melaporkan.